Tini Tripura Football League ni Zonal Beremni batailaimung khlaijakha Khowai Ratanpur rwngnokhlao. O bataimungo bodolrok batailaikha Baijalbari sub-zonal tei Mungia Kami sub-zonal. Pandao narwai okra wngwi manjak phaikha borom gwnang EM Suhel Debbarma, borom gwnang EM Komol Koloi, Khowai Zonal ni Chairman Bishu Debbarma, Baijalbari sub-zonal Chairman Andrew Debbarma akosong. Pandao kok narwk thangthani borom gwnang EM Suhel Debbarma sakha, chini thwngnairokno teibo kuchugo kasarinani bagwi teibo kaham khe ma phwrwngnai. Aswk simiya drugs tei hamya lamao himnairokno bo thwngmungni bisingtwi kaham lamao ma tubunai hwnwi kok sakha. A salni thwngmungo 2-0 khlai Baijalbari sub-zonal kwplai wngkha. Paithak chini inter sub-zonal ni batailaimung chini Mungia Kami sub-zone bai Baijalbari sub-zone. Tini oro phai manjak phaikha chini Honorable EM borom gwnang Ata Komol Koloi, tai chini zonal, chini Khowai zonal ni chini chairman borom gwnang Bishu Debbarma, tei chini Baijalbari sub-zone bai chini Mungiabari sub-zone ni borom gwnang chairman, tei chini sub-zone ni khoroknwi officer, tei jotto khela hamjagwi nainai phainai hakchal samani jotto chini takhuk tei bukhuk songno sari jorani kha kaham tei hamjakma kupulung. Chwng tini dolni bisingo dolni no kaham khe belai khe naithok khe thwngwi tongmani nugo. Tini jesa dol phan jiti tong, chwng je jitinai no kha kaham bai lamsoknai, tei dolni no chwng kha kaham yapharnai. Tangwi khelao har jit tongwi mano. Phiyaba chwng hari hwnwi khoroksa tei khoroksa chwng walainani bulainani oboya. Chini chwng thwngmano kwrwngkuk khlaiwi bwskango sip sip khai kwrwngkuk swnamwi national eba international player swnamna bagwi chwng o khela narwkmani se. Tei chwng tei kaisa main chini theme hwnkha khe drugs yakarwi thwngmung hapharo phaidi. Tei chini sikla chalangno bwskango kha kaham tong kaham sak kaham khe tonnani bagwi. Tei chini chobani sengkrak kwrak khlai swnamnani bagwi obo se chini naharmung. Aboni bagwi tini chini sikla chalairokno khelao mwthwngwi tini boni sak kaham tong kaham kha kaham khe bongni sakni career bo swnam manna tei somajni career bo kaham khe swnam manna tei dophani sengkrak kaham kuchuk kwplai wng manna tei khe tini o tini khela narwkjakmani. Tini final khela thwngnai je kwplai wngnai 3 lakh mannai, second hwnkhe 1.5 lakh mannai, third hwnkhe 75,000 mannai. Obo to one time honorarium sinai. Phiyaba jephuru chini o thwngkwrwngrok national eba international player wngwi sinijaknai eba kwrwngkuk wngnai, aphuru borok lifetime ni honorarium mana bai khlaiwi chwng chini thwngkwrwngrokno bwskango chwng thwngkwrwng swnamwi twlangna bagwi chwng TTAADC haphang Bubagra naikolphang bai, chini Honorable CM, Deputy CM, tei jotto chini adong chwng naikolphang bai. Tini chwng saktharwi tongo, tini football simiya, kwbangma thwngmung, tini volleyball, basketball, cricket, tini badminton, judo, gymnastic, kwbangma je thwngmung twiwi, tini TTAADC haphang belai khe saktharwi tongo, omo hai kheno phainai jorao bo chini thwngkwrwngno national eba international player swnamna bagwi chwng omo hai khe chwng sakma tharlainai, tei tini bagwi chwng sito norok dolno kaham khe thwnglai di, tei bwskango chwng teibo kaham khlai chini players rokno chwng thwngkwrwng khlaiwi chwng phwrwngwi twlangna bagwi chwng TTAADC yapharnai tongo. Hambai.